enn ladrog sintetik ki ti pou fer boukou plis mor ki COVID-19. Enn video ki mo ti fer resaman, sa semenn la, sa semenn la mem. E mo ti upload lor Facebook, lor mo paz La Voix du Peuple Maurice. Nou finn gagn 50 000 view dan 24 erdtan. E mo finn aprann yer ki gramatin mem, Ladsou finn ale, finn aret sef, latet sa dimoun ki fabrik sa la, me malerezman, seki mo finn aprann osi, res a konfirme, ki dimoun la finn fer so garson, bann laz anviron 23 an, 25 an, pran laresponsabilite, pran responsabilite kes la. Seki mo finn aprann. E atraver enn lot sours, mo finn aprann osi ki bann la finn vini, inn avoy enn dimoun finn ver mwa, ki zot promet, zot kone zot finn fer erer, e zot pa pou kontigne vann sa ankor dan Vale Pitou. Bon, li inportan ki mo eklersi sertin bann pwin. E premierman, mo remersie The Almighty ki zot finn trouve dan lespas de zour apre, finn ena enn reaksion spontane e kot nou finn resi aret sa ladrog la ki ti pe sirkile, ki ti pou touy boukou bann dimoun dan Lil Moris. Donk, plis ki 10 dimoun, ziska mem santenn dimoun, zot lavi finn sape. Mem bann viktim ladrog, zot osi, zot lavi finn sape atraver enn ladrog danzere. E ensi, mo gagn benediksion depi The Almighty. Donk, li inportan ki mo fer eklersi sertin bann pwin. Mwa, mo pozision lalit kont ladrog, mo ti deza fer enn video dan lepase, kot mo finn met enn stratezi. E mwa, mo stratezi se kwa? Se 60 a 80% anpes bann ki pankor tonbe. Malerezman, nou bann politisien e nou bann sef relizie, zot pa finn vinn delavan avek bann lide konkret ki nou kapav vremem anpes nou bann ki pankor tonbe, tom dan ladrog. E answit, 20 a 40% pou retir bann ki finn deza rantre avek bann nouvo sians, bann sians natirel, ki mo ankor pe fer letid, mo ankor pe aprann ladan, pou ki mo kapav vinn delavan, pli devan, pou nou kapav tir sa bann zenes la. Donk, pou mwa mem, si nou finn resi form 100 dimoun pou li pa tom ladan, apre nou tir enn ki finn rantre, enn ratio 100 to 1, pou mwa, avek a long term, li ti pou enn bon return, enn bon retour de investisman de mo lenerzi, de mo resours, de mo fidelite, de mo sinserite. Me selman, la, enn zafer inportan ki mo eklersi enn bann pwin par rapor a bann comment ki mo finn gagne. Premierman, les mo fer resortir ki ena boukou bann dimoun ki pe deza amenn bann lalit vreman determine konsernan ladrog. E osi, nou ena lapolis, Ladsou, ki zot, zot peye, pey zot bann gro lapey pou fer sa travay la. Kot nou, nou travay imaniter, nou travay volonter. Me mwa, kot mo step in, kan mo pou step in, kan pa pe vann ladrog la, pa pe koz ladrog, pa pe koz gandia, pa pe koz eroin la, pe vann pwazon. Pwazon. E mo eklersi enn lot pwin ankor pou sertin dimoun. Sa dimoun ki ti al aste ladrog la, oubien tou bann dimoun, bann zenes, kan zot pe al aste enn ladrog sintetik, zot pe al aste enn ladrog sintetik pou zot gagn soulezon. Donk, toulede parti koupab la, seki pe aste, seki pe vande, me selman sa dimoun la, kan li pe al aste, li pe al aste pou gagn soulezon. A okenn moman, li pe al aste enn pwazon pou li fime, li mor. Donk, pou mwa, ki parti ki mo pou step in? Mwa, mo pou step in kan bann la, zot met bann pwazon e zot pe vann sa kom sintetik. Sintetik, si zot pran sintetik, zot pran Piriton, zot pran Panadol, zot pran Amitriptyline, zot pran bann konprime ki legal dan lafarmasi, zot pe vande, zot pe kraz sa, zot pe vande. Kan zot pou al dan laboratwar, si lapolis pou aret zot, kan pou trouve tou bann kiksoz ki legal ladan, e mem si zot met Rivotril, zot met Rohypnol, bann konprime ki ilegal, li pou ankor seki nou apel pharmaceutical grade. Setadir, ou pe fime pou gagn soulezon. Sa, mo les bann ki pe amenn lalit okip sa dosie la, e lapolis ek Ladsou sa, zot pran responsabilite la lor zot. Mwa, kan mo pou interfer, se kan zot pe pran pwazon lera, kan zot pe pran bann pwazon, zot pe mete, zot pe vande kom simik. Parski zot pa'nn mete, zot pa'nn dir lor la ingredient. E kan zot pe vande, si zot pena okenn asirans ki zot pe dir dimoun la, e non. E fer atansion, ena pwazon ladan, zot kapav fim sa, zot kapav mor. La ki arive la, mwa depi lontan, sa ti ena, mo ti ena antet, me pa ti ena resours ankor, resours pou al delavan. Kot bizin amenn sa, ti kapav amenn sa devan lakour. Sa bann dimoun ki vann sa bann kalite prodwi la, bizin met enn kes ankor lor zot, apel attempt to murder. Kouma se fetil sa dimoun la, pourtan, dan enn mwa ki, pou bann mizilman, mwa Ramadan, enn mwa sakre pou zot, Mizilman pe vann ar mizilman enn ladrog parey pou 100 roupi, so pe aksepte touy enn dimoun, enn mizilman pou 100 roupi? Pran konsians. Mo pe fer enn lapel avek tou bann dimoun ki pe vann sa bann prodwi sintetik la. Ekout mwa bien. Premierman, eski zot ena kalifikasion farmasetikal? Aster kan zot pe fer enn prodwi, kouma mo finn dir, osi lontan ki li pharmaceutical grade, zot finn met bann prodwi pou gagn sou lezou. Zot pran zot responsabilite. Me, dimoman ki zot pe met enn zafer pwazon ladan, zot pe touy enn dimoun akoz 100 roupi, zot dispoze touy enn dimoun, enn Morisien parey kouma zot, ki pe vinn aste pou gagn sou lezou li. Bann la pe vinn aste pou gagn sou lezou, zot ki zot pe fer? Zot pe vande pou, zot pe vann pwazon avek dimoun. Bon, mo fer enn lapel tre for, ninport ki dimoun ki kone, ninport ki plas dan lil Moris, pe vann pwazon, pe met pwazon, pe met lasid, ninport kwa ki touy dimoun, ki so lefe, kan pou konsom sa, e dimoun pou mor, atraver enn sertenn doz pou mor, lerla, mwa, mo pou vini, mo pou interfer, e nou pou denons bann la. E la, mo remersie Sir Almighty, ki mem dan 2 zour apre, finn fini ena reaksion, kot lapolis finn aret sa dimoun la, latet la, me malerezman, ki inn fer, enn travay las, dayer, fer so garson al pran responsabilite. Mo refer enn lapel ar zot tou, pou zot konpran mesaz la bien. Zot pe fer prodwi sintetik, ena zafer ki apel pharmaceutical grade, ena seki legal, ena seki ilegal, kan zot konteni kan pou al divan lakour. Si zot, kouma mo dir zot, zot met Anafranil, zot met Piriton, zot met Panadol, zot met amitriptiline, swa la kan dimoun pa kone mwa, zot fer enn reset mazik. Okontrer, zot kapav fer enn reset mazik pou tir bann zenes dan bann ladrog hard. Mo pa kone mwa. Me, kan zot pe met pwazon ladan, se enn attempt to murder. Se pou sa, premie kou kouma mo'nn trouv sa, mo'nn fer mo devwar, mwa mo'nn denonse. Kot mo'nn pas avan politisien. Dayer, politisien, zot travay, se pou gagn bann vot. Mo les tou bann vot pou bann politisien. Avan bann sef relizie, bann sef relizie, zot travay, se gagn lape e ramas donasion. Mo les zot gagn zot lape e ramas zot donasion. Mwa, mo travay, se vini gagn benediksion. E mo tre kontan, vreman, mo'nn gagn benediksion ki dan mo landrwa, mo finn sov plis ki 10 dimoun, mem ziska petet plis ki 100 dimoun zot lavi. Mem bann ki pe konsom ladrog, mo pa pe ignor zot, mo pe rod fer zefor, mo pe aprann kouma pou tir zot, ki sians pou servi, ki update, enn sians update, kot mo pou vini, mo pou travay bann sistem ipnoz, e fer enn bann stratezi siantifik pou tir zot natirelman ladan. Me la, pou lemoman, mazinn zot, zot pran 100 roupi pou aste enn zafer, zot konsome, zot gagn sou lezou, mwa zot ris enn kou, de kou, zot net mor. Zot al dan lanfer direk. Zot pou al dan lanfer direk. Donk, se enn travay ki mo'nn fer. Mwa, mo kone enn travay ki mo'nn fer. Kot mem bann adverser zot tou, bann adverser zot tou siport mwa dan sa kanpagn la, mo'nn gagn boukou siport. E alor, mo fer enn lapel a tou bann dimoun, zame, zame, ankor enn fwa, dan lil Moris, enn kikenn met enn pwazon e zot vann sa, sirtou zot vann sa pou 100 roupi avek nou bann zenes, ki bann zenes la boukou naif, boukou bann zenes naif, zot pe ale, zot pe al fime, zot pe aste enn zafer pou fime, pou gagn sou lezou, me malerezman, ki zot pe al aste? Zot pe al aste pwazon lera, pwazon, sipa ki pwazon ankor, lasid batri, sipa ki zafer, bann la pran pil, kraz pil, tir bann zafer dan pil la, zot mete. Ensi, bann kalite bann linvansion fou bann la pe fer. Zot pena okenn kalifikasion dan laboratwar simik, non, rien. Donk, mo refer enn lapel ankor enn fwa, mo dir zot, pas sa mesaz la a tou bann ki pe vande. Prosenn fwa ki zot met enn pwazon, mwa mo pou vini, mo pou interfer, e mo pou denons zot, e kes, si nou kapav met kes attempt to murder, zot inn rod touy enn dimoun, zot met pwazon lera, zot met pe inport ki pwazon zot mete, si zot inn rod touy enn dimoun la. Li pa ladrog, parski enn dimoun kan li aste enn ganja, li pe vann enn ganja, li pe aste, li pe vande pou sou lezou. Sa zot sakenn asim zot responsabilite. Lapolis osi asim, zot tou asim zot responsabilite. Me pou mwa, seki mo'nn trouve ladan, se enn kiksoz ki depas limit, kan zot pe met pwazon, e sirtou pe met pwazon pou vann sa pou 100 roupi, pou 100 roupi, zot touy lavi enn Morisien, ki enn zafer tre inzis. Donk, a sak fwa, pe inport kot sa dan lil Moris, zot kontakte mwa lor mo paz Facebook, Lavwa di Pep Moris. Lavwa di Pep Moris, zot kapav kontakte mwa. Lor Facebook, zot pou gagn fasil, zot avoy mwa enn mesaz, oubien video, zot upload video la, zot filme, zot avoye, ninport kot sa ki pe vann, mo res bien, redir bien, mo spesifie mwa lor zis bann ki pe vann pwazon. Bann ki pe vann bann lezot zafer, ena deza bann lezot dimoun ki pe ansarz sa. Mwa, mo ena bann lot travay prioriter pou mo fer. Reformasion, edikasion, nou ena pou travay pou limanite, nou ena Mo ti fer enn proze, kouma fer de Lil Moris enn trezor d'Afrik. Ena boukou bann gro travay pou fer, ledikasion, reformasion, tousa. Donk, nou pa kapav, enn dimoun bizin kone ki responsabilite li pran, kouma li kapav sinser, li kapav commit, kouma nou kapav dir, nou pa kapav pran enn dosie, apre nou pran li alalezer. Ki deza ena bann dimoun ki pe determine lor sa size la, sakenn pran zot responsabilite, nou partaz travay la. Me selman, ou pran responsabilite la, sa, wi. Ou determine lor la. Tou dimoun, pe inport kot li ete dan Lil Moris, ki li pou vann ladrog pwazon, li pou vann kom sintetik, kouma zot konn sa, zot avoy enn mesaz lor paz Facebook Lavwadipep Moris, e mo remersie zot tou, tou bann dimoun ki'nn siport mwa, mo remersie zot tou pou zot get sa video la, e seki mo donn zot bonn nouvel ki dan de zour nou finn fini gagn bon rezilta, kot nou finn resi anlev sa ladrog ki ti pou al touy petet plis ki santenn dimoun a long term. Parski sa ladrog la, vremem zot trouve, kouma mo dir zot, sa bann, mo deza konn sa bann dimoun la personelman ki konsome, ki zot enn bann konsomater depi lontan, enn sel kout fime, kouma tonbe, kime, vomi, rann partou, se pwazon sa, direkteman pwazon. Sir! Se pou sa ki mo'nn fer enn video, e video la finn fer enn sikse. Dan 24 er tan, 50 000 view, e nou finn fini trouv lefe. Lapolis pa finn gagn tan finn pas avek mwa, pa finn gagn tan fer contact tracing, non, direk. Finn fini al kot dimoun la, finn fini anbark li, e finn fini gagn bann prev la, tou dapre mo ransegnman, res a konfirme. Donk, nou kontigne lor la, nou kontigne lor lalit. Tou bann ki pe vann pwazon kom sintetik, sa se enn attempt to murder, zot pe rod touy bann dimoun, bann dimoun ki pe vinn rod aste enn kiksoz pou fime, pou gagn sou lezot, konpran bann dimoun. Konpran, fer lazistis. Nou pa pe, ou kone, nou bizin etidie tou enn problem dan tou so lang filozofik. La, mwa, mo pe tackle enn problem ki enn dimoun pe al aste, enn bann zenes, laplipar di ka, bann la naif. Laplipar di ka, e mwa, mo pe dir, nou ena enn mankman dan nou sistem, dan nou sosiete, kote ledikasion, kote nou bann institision relizie, nou bann mankman pou anpes nou bann zenes al tom dan sa bann fleo la. Lerla, bann zenes pe ale, pe al aste enn sintetik pou li fime, li gagn sou lezot. E san ki li kone, pwazon lerin, met ti pake ki pwazon, vwala, li pran fime. Donk, sa, ninport kot sa ena dan Lil Moris, zot avoy mwa enn mesaz lor Lavwadipep Moris, mo paz Facebook, e toutswit, parey kouma zot finn trouve, dan bref dele, vwala, par le Tout-Puissant, zot pou trouv zot net disparet. Lor mwa, zot ek zot ladrog. Mo remersie zot depi dan mo fon, dan fon mo leker.